Esto es un sonido de fe. Esto es un sonido de fe. Salmos 30:10. Oye, oh Jehová, y ten misericordia de mí. Jehová, sé tú mi ayudador. En este versículo, David continúa su oración con una súplica directa y personal. Reconoce su dependencia total de la misericordia de Dios y clama por ayuda. En Cristo, sabemos que esta misericordia está asegurada, porque Él es nuestro mediador y abogado, lo dice 1 Juan 2:1. En tiempos de necesidad, podemos acercarnos confiadamente al trono de gracia, seguros de que Dios escucha. El versículo dice: Oye, oh Jehová, y ten misericordia de mí. David pide primero ser oído, pues la certeza de que Dios escucha es el fundamento de su fe. Invoca la misericordia, recordando que no puede apelar a méritos propios, sino al carácter bondadoso de Dios. El versículo continúa diciendo: Jehová, sé tú mi ayudador. Reconoce que la verdadera ayuda viene del Señor y no de sus fuerzas humanas. El verbo sé tú expresa dependencia absoluta y confianza en la intervención divina. Ahora, en Cristo hemos recibido misericordia abundante que nos sostiene en todo momento. Nuestra ayuda no está en circunstancias favorables, sino en la fidelidad del Señor. Pedir ayuda no es signo de debilidad, sino de fe, porque confiamos en la suficiencia de su gracia. Lo dice 2 Corintios 12:9. Ahora, algunos versículos relacionados. Salmos 46:1. Dios es nuestro amparo y fortaleza, nuestro pronto auxilio en las tribulaciones. Hebreos 4:16. Acerquémonos, pues, confiadamente al trono de la gracia, para alcanzar misericordia y hallar gracia para el oportuno socorro. Lamentaciones 3:22 y 23. Por la misericordia de Jehová no hemos sido consumidos. Nuevas son cada mañana, grande es tu fidelidad. Algunos ejemplos bíblicos. Moisés intercede por Israel. Éxodo capítulo 33. Moisés clama por la misericordia de Dios para que su presencia continúe con el pueblo. El ciego Bartimeo, en Marcos capítulo 10. El ciego grita: Jesús, hijo de David, ten misericordia de mí, y recibe la vista como respuesta a su fe. El pueblo en tiempos de Josafat. Segundo libro de Crónicas 20. El pueblo declara: en nosotros no hay fuerza, mas a ti volvemos nuestros ojos. Ahora quiero ayudarle algunos consejos prácticos para aplicar Salmos 30:10. Primero, reconozca que la misericordia de Dios es su mayor necesidad diaria. Segundo, ore con confianza, sabiendo que el Señor escucha a sus hijos. Tercero, declare: Jehová es mi ayudador, en su misericordia encuentro descanso y fuerza. Cuarto, no dependa de sus recursos, corra primero al Señor en cada crisis. Quinto, haga memoria de las veces que Dios ha sido su ayuda en el pasado y fortalézcase en esa fidelidad. Algunas preguntas para reflexionar. ¿Busco primero la ayuda de Dios o la de mis propios recursos? ¿Creo que su misericordia está disponible para mí hoy? ¿Vivo con la seguridad de que Él es mi ayudador constante? Hagamos esta oración. Señor misericordioso, gracias porque siempre escuchas mi clamor. Hoy reconozco que necesito tu ayuda, más que nunca. Sé tú mi fortaleza, mi guía y mi pronto auxilio. Descanso en tu amor y en la gracia que nunca falla. Amén, amén y amén. Muchas bendiciones para todos.